Sajeroning nangiang pariwisata ring Kabupaten Tabanan, pelaku pariwisata kaaptiang nguah segmen pasar. Saking wisatawan dura negara dados wisatawan domestik. Napi malih krama akeh sane ngandelang pariwisata. Sangkaning kawentenan pariwisata nadunang, pemerintah kasarengin angga pariwisata wiadin krama, kaptiang prasida ngamedalang kawijakan sane prasida nangiang malih widang pariwisata. Nenten samian genah wisata keni pawesana sangkaning erupsi Gunung Agung. Napi malih Tabanan majanten nenten banget keni pawesana sangkaning erupsi Gunung Agung punika. Para pelaku pariwisata kaptiang nguah segmen pasar wisatawan. Wakil Bupati Tabanan Komang Gede Sanjaya nureksain, ring kaonnyane kawentenan wisatawan dura negara, sane mangkin prasida kagingsirang ring wisatawan domestik. Wisatawan domestik majanten uning ring genah sane kantun prasida karauhin, yadiastun wenten erupsi Gunung Agung. Bagaimana salah satu menyiasati dengan adanya erupsi Gunung Agung, sudah barang tentu pasti dari pertama, kunjungan wisata yang datang ke Bali maupun ke Tabanan berkurang. Buktinya Tanah Lot. Tanah Lot itu per hari kemarin didatangkan oleh 6.000 sampai 5.000 orang, sekarang sudah sampai cuma separuhnya pun masih kurang. Apalagi turis mancanegara. Nah, maka dari itulah kita sekarang baik di pemerintah daerah maupun masyarakat yang penggiat daripada dunia pariwisata, bagaimana sekarang bersatu padu menggalakkan, merekapre bagaimana kembali sehingga kita juga tidak mengandalkan kunjungan pariwisata internasional mancanegara, tapi bagaimana kita juga bergerak di sektor nasional domestik dengan warga kita saja, bagaimana kita menggalakkan sektor-sektor pariwisata sehingga dunia pariwisata menggeliat lagi. Tedunnyane kawentenan wisatawan punika taler karasayang ring Tanah Lot. Ketahipun wenten 6.000 wisatawan, nanging sane mangkin ngirangang malih atenga langkung. Trimaja, Bali TV.